Karbi Anglong Autonomous Council Excise Department ahin pen Excise Superintendent kapinkhat atengsi Bhomta arni anerlo porphai 2 apor malom Lahorijan Sunday Market lapen Khatkhati Gautam Bosti palong ni adim kahumri dam abirta riponlong. Birta kelongpon atengke Lahorijan Sunday Market lapen Khatkhati Gautam Bosti palong ni adim along akimi hor akulat mate wine shop kipiponji aphansi tender klangponlo. Sita la palong ni adim along penta penang asong atum kedamtang arni kachedondunde complain kipi angthek keklangrok ajok bangso adim an Excise Department atum pen adim aklong an ahok alam kelongji aphan humri damlo. Lason thakthaksi labangso kahumri dam ahut Excise Inspector Khanasiam Talukdar lapen ari sangho atum kahumri dam ahut haladak tebok terai arat lapen AJYCP, KSA, Anti Corruption Youth Power of Assam, Vishnu Hindu Parishad lapen kaprek kaprek asong atum chetongdunsi kekroikre angthek chepaklangdunlo. Rat atum pen kaningjepon ke Khatkhati Gautam Bosti along Anju Agarwal ahem, Digboi lapen Lahorijan Sunday Market along Barbil Singh Lal atum banghini ta hor akulat kangpuji adim longle kelongpon alongle abangke ICDS School mandir haihui anta do. Lasi lake hadak arat atum komantu neta chedondun thekthe pusi sodak pen lam chepaklangdun. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.